mayam punungpu taramnuk chari mantra puna thiminarasi. Shuklam brahma vichara sara parama madhyam jagad vyapinim virna pustaka dharunim abhayadam jaryandhakarapaham haste spartikamalikam vidadhatim padmasane sanstitam vande tam parameshwarim bhagavatim buddhipradam sharadam Natva saraswatim devim shuddham gunyam karvomyam paniniya praveshaya Laghusidhanta Kaumudim. Om Shanti Shanti Shanti. Saraswati Maiya ki jai, Sadguru Bhagwan ki jai. Omangoscha Omi Angi Chat Pare Pararupam Ekadeshasya. Omi Om Matung the Level Angi Ang Matung the Level Kanagi Matunda Cha Amasung At Pare Agi Matunda Pararupam Para Matung the Lag Parupa spelling do Mayek to Kontok do Ekadesha Syat Aduna Amato in Motsilani Kodamoina Sumaila Ani plus Kana Laktino or Mai Lakti Natra Kana Lakani Laani plus Angai Lakti Ang Ding Azizai Kani Amatom Lehorani Sumaina Leragadi Sigi Mamang Tangba Ane Matung Tangba One Anijipula Kari Orani Para Rupa Para Matung the Lady on Karneva Ahanba Matung the label O Anijipula Kana on Karneva Matung the label O the Para Rupa Hai Matung the label O the on Karneva Aduna letter O letter Kari Lerani O Kutalerani O Sidazu Aga Dirga Agani Ngaz the Sakrani Amatom Lehorani Sidazu Angni Aduna Agi Matung the Ang Leramina Amasung Anijipula Kari Orani Sigi Matung Para Rupa Matung the lady of Kontok Matung the lady of Mayekse Sigak to on Rani Atom Lehorani later Aduna Sigi Ahan Bukudam Zida Shivaya Om Namaha Havani. How is Sandhiji Kanada Todino? Yada Sorom Yauri. This day the Om the One and is the Todini Sandhiji. Adana Amasung O Stahari Omi Om Namatung the Leraba Angi Ang Namatung the Lerab Kanai Matung that Art Pare Gimatung the Lerab Gimatum da O Lere Om the O Adu Daroni Loktokarni Adu Karim Kakta Harani O Kakta Harani Aduna Shiba Yo Ya Jahalanta Loktokardi Yahalanta Lerani Hauziki Yahalanta da Sandhi Matung the Lagpa O Tinjalani Adu Kadarani Shiba Yom Namaha Stele Mahajanusar on Gare Kamai own Gino had the Santi the Koralakan. Matangda Shiva Ehi Shiva Ang Ihi Heaven Shiva Ang Ihi Sigi Ngaji Sakrani Angi Adana Matum Lehorani A plus Ihi Ihi E Adi Sidi Karictore Awana Dachi Pare
awarnadagi acha makhada lairagadi gorna oirani gorna ekadesha sya gorna ongrani adan ad gorna ha lai sidadi ad gorna ha adagi kari tarani a amasung e di kari olani e orani adana kari orani a e kari ongrani e ongrani si ani se ad gorna ha adana e hi hai gare sideda laiba e se anga angi saruk oigrani adu ang di natre pura aduduna ang natrabnina haujigi omango sha haiba sutra je matang sida panba yaribra yadabra kamai tawni haibdo makhada sutra pire Shibayom Namah hayade Shivaji bu khurumjari haibani Shivehi Shiva ang ehi sina Shivaji aiye he Shiva Bhagwan lao haiba lakpiyu Seda ati desha sutra lae nati nataba khanba adu maina lowba adu kari kawi ati desh khudam moina mamang da haigare puja tawkan sana changi adu sana gi mohta yaingang na hape adu sana ni khalaji hai adu khanba du kari kawi ati desha ko ati desha sutra anta divascha यो अयम एकादेशः स पूर्वस्य अंतवत् परस्य आदिवत् यो हाइबजे खोइ मणिपुर दा सिनदे इंग्लिश दा दी क्लोज के इंट्रोडक्शन नि हुइस है मदो न दु माइ तारे मणिपुर दा क्लोज के इंट्रोडक्शन यो अयम असमायना एकादेशः अमत ओइन सिनग्रबसे मदो अमत ओइन सिनग्रबदो हाइबदी आंगी करी लेरमे आ अदे इही की करी लेरमे ई आगा ईगा अनि जे पुलगा करी ओन गरे होजी आगा ईगा अनि पुलगा ए ओन गरे से आ जुनत्रे ई जुनत्रे अनि जे अपुन मदनी ए हाइजे अदनि सिदा हाइजे जो मदो अयम समायना एकादेशः एक आदेश अमत ओइन मोह सिन गरे आ अमसुंग ई की मोहता कना लाए ए ला सिगी होजी लाइबा ए जे सा मसे पूर्व से अंतवत हान लेरंबदुगी अरोयबने लौरनी और परस्य आदिवत अदु तुंगद लाइबदो अदुगिन होबनी आदिवत होबनी लौरनी हाइबदी सिदा आंगद आ लेरंबनी अदे मथंगदना इही की ई लेरंबनी अनि जे पुल्लगा होजि ए ओन गरे होजि ओलिब ए जे आहान बलेरंबा आगी अंतवत हाइदि आ से नि लौरनी अनि सब ई जिगी आदिवत होबनी हाइ ई नि लौरनी अदना होजि पुन्ना ओन ग्रबा ए जे कनानो मसे आ जुनी ई जुनी हाइबनी सिदा हाइजि अंतादिवच्च हाइब सूत्रजिना हाइजे एकादेश तौग्रबजे हाना अनि अनि लेरंबसे अममम त ओन गरे एकादेश अदुगी एकादेश आहान बदसनी अनि सोजनी adana sigi rule si matung ina hojik e hi dadi ang di leite leitre adu e je ang gi saruk su oire e gi saruk su oire aduna mase ang ni haidana sigi sutra si matung ina laurani aduna ang lairami kaidoroni shivada laibasi mane adagi di e hi gi e si mane e hi Shiva ehi sumai laire sidada kaidaroni sigi sutra se matungina omango sha adagi matungda om lairaba natra ang lairaba sigi e je kari oigre ang gi saruk oigre adunadi kari orani wada shiva wada yauriba a sine ade e sine ani se kari olani pararup matungda lairiba e je ongrani adunadi kaidaroni a chatkrani ado e ongre e ju e ongre ani ju pulaga adana wahalanta da e tapsalati kari tarani shivehi oigre haidi shiva sumai leramane
ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯗꯂꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯕ ꯑꯒ ꯑꯦꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯑꯦ ꯑꯣꯜꯂꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯑꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦ ꯇꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕꯦ ꯁꯤꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯦꯍꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯀꯣꯌꯣꯅꯆꯤꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯥꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯦ ꯆꯣ ꯌꯋꯥ ꯌꯥꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯐꯥꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯝꯖꯣꯒꯥꯟꯇ ꯁꯦꯂꯣꯄ ꯐꯥꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯐꯥꯗ ꯌꯥꯗꯦ अक्का सवर्ण दीर्घ अक्का सवर्ण अचि परे पूर्व परयोर दीर्घ एकादेश स्यात् अक्का अक्कदगी अक्कायदि प्रत्याहारनि अ इ उ रिल रि मयक मंगानि अक्का अक हाइजे कदाय बुलानि अ इ उन रिल रिक मयक मंगा अ इ उ रिल रि अक्का सिगी अक्का से सिदगी सवर्ण अचि सवर्ण करी हाय मानब अ इ सि मानब गौरे सवर्ण अचि अचन मखाद लैरबदी परे मखाद लैरबदी कैदरोनी पूर्व परयो हो ममांग लैबा मतुंग लैबा अनिमकी दीर्घ दीर्घना एकादेश स्यात् महोसिंतोनी एक आदेश अनिदुगी महोता अमखक्तंग आदेश स्यात् ओइरनी अक्का हाइबा मयक मंगा जे सिगी मतुंगदा माना माना मतुंगदा लाब सवर्ण सवर्ण अचि मानब अचन मतुंगदा लागदी कैदरोनी पूर्व परयो हो ममांग मसुंग मतुंगदा लाइबा अनिदुगी दीर्घ दीर्घना एकादेश स्यात् महोसिलनी इराय लाय कैसु कायदे कैसु चिंता तौनिंगाय लेते दैत्य दैत्य हाइबनी दैत्य दैत्य सिदा सुरोन सिदा अरिहि दैत्य अरिहि है दैत्य अरिहि दी हिंचाब दैत्य दी हिंचाब अरिहि दी यंगनब हिंचाब की यंगनब है भगवान विष्णु खंगने दैत्य अरिहि सिदा अ लैरे सिदा अ लैरे अ डबल लैरे मानवनी अ जो कइनो कंठा अ जो कइनो कंठा माना मानव समाय लैरे कदरोनी दैत्य द या सिदा अ अनि जे पोलग करिवरनी दैत्य आ वनरनी अदन सिदा इरिस दैत्य हाइदन आ वनगरे अदमाय तौदना अदगिदी ध्यान मतांगसिदा ध्यान तौगदबा हिंदी नि सिदी मतांगसिदा चेक्सिनगदबा याम चेक्सिन खंगदबा मदी हौजी अक्का हाइजे हाइजिदा क्या यावरी 19 यावरी अदु निंगसिंगदबनी इ हाइजिदा करी यावरी 19 यावरी हारिसो दीर्घ प्लुत लो यावरी बनी अदु लोइनमक्तुनी हौजी हाइरिसे सुबनगी सोरो खक्ता लौदौ नते सरा खक्ता लौदौ नते हारिसो दीर्घ प्लुत उदात अनुदात अनुनासिक अनुनासिक लोइनमु लादे मोइदो अदमाय थंगना लेरब समाय थंगनब आ खंगदे आ खंगदे थंगना लेरब श्री श्री हाइजी लक्ष्मी बु खंगने लन बुजु श्री हार खंगने ईशा लनगी मबुंगो लक्ष्मी की मबुंगो ईशा दी मबुंगो मपु हाइदी सिजु भगवान विष्णु बु खंगने सिदेदाजु दीर्घ ई सिदेजु दीर्घ ई अनि जी करी पोलनी अनि जी पुंजिलगा करी ओलनी दीर्घ ई ओलनी अदना श्रीशः ई अमा खक्ता ngaigare विष्णु विष्णु की उदय उदय दी नमी थोरकबगा जे सूर्य सूर्य उदय हाइरा खंगने सूर्योदय हाइदना उदय दी थोरकबा हौगलकबा विष्णु की हौगलकबा अदना विष्णु हाइजिदी विष्णु ददी हरस्व ऊनी विष्णु और उदय की ऊ जो हरस्व ऊनी ऊ अनि तपसलगा दीर्घ ओनगरे विष्णु की हरस्व ऊ उदय की हरस्व ऊ अनि पोलगा करी ओलनी ऊ अनि पोलगा ऊ दीर्घ ऊ ओनगरे अदन विष्णु
adana hana sumai iramba ado hojikna sumai ira Vishnu dirgha ongra hotri kara hotri ho tri hotri rikara hotri hai di home tori mi hotri koi yagya tori ba mana ucharan taw matamda rikar yaramani ade mantra jingda atubu hota hotri do home tori mi do adugi rikar mana wangang thorakpuda ri yarakpa miyam do atubu adana sida ri amane hauze ri double oire adana ri double oire ni kedarani dirghana mosilani manabani se manabana lakta yate ri orgadi i orgadi i u orgadi u e adamai lakada a e on ri lyric sibogda makha e o I o du yaw yaro kaino di akka khakta haibani na akka haibani eng anga acha samai haidre akka khakta haibani ka da loire a e o ri sigi atuna kedarani hana lairamijina harasa haujikti kari ongrani dirgha ola kanadi kedarani ani hapani hotri hana sumai single sumai column bado double colon dirgha ki adani hotri kara akhagi yamaro bani enga padanta dati enga padantat ati padantat padagi aroi bada laiba engo eng eo ega oga eng hai pratyaharani ega oga ati pare at ta paras tat kalasya ta hapsalaga seme aduna irisi ka khangnarani laikanda di tarani pan loi khangnadoni agi aduga hojidi ta hapsale at hai ta paras tat kalasya sutraduna kari hai ta yauraga di iri duga khangnarani hojidi kanano ati matomdoni araso ati haidi saptami ni lairabadi haiba artha duni saptami tariyasu pare makhada ati pare makhada lairabadi sorona makhada lairabadi purva rupam ekadesha sya purva rup to ekadesha oigrane mathakta hana laiba mayek to adudo animaki punna adu oigrane kudam oina hare ava Vishnu ava sumai laibani hare ava Vishnu ava raksha karo ava haidi kanbiyu ngakpiyu haibani he hari ngakpiyu aibu kanbiyu he Vishnu aibu kanbiyu haibani size padanta ni se e je si Vishnu hai o je padanta ni e o padanta oire padanta ki matung da kana lae haraso a soro lae ati haraso a lae adu eragadi kaidorani purva rupa ani je pullaga kari orani ega aga ani je punjalaga kari orani a lairoi mathak thangba e je purva mathak ta lairiba hana iba e je sigi rupa masi ongrane masak adumai tawdana o ga karino hojik laise a gani hojik o je karino padanta ni padanta o gi matungda kana lae soro lae adoyadi o ga a ga ani je pullaga kari orani purva rupa purva hana na laiba o je ongrani a loiroi a je karida tinjangrani o haidana ongrani adana kari hairani Vishnu aba hairamse Vishnu aba hairani hana soro leirami haibido khangnanabagi damda sumaina sainam thamne hana soro haraso a leirami haiba tai sidasu ati harise haraso a hana leirami haiba khangnanabani sida harise dirgha a oiragana sida ani lani sara dirgha a oiragadi ani lakani amamam ta haise sidasu ko akram ga haise soro ni.
सर्वत्र विभाषा गो लोके वेदे च लोकदा हौजिक मयामना ngangnabada londa natragana vede cha vedada iramba lonsing cha amasung sangsarda ngangnaba mayamna ngangnabada cha amasung vede vedada ngangnaba londa engantasya chaingantasya se vridhi oigre cha da kari yaram mano soro avadi eng haidi pratyahar da eng adana cha da eng adana kari hai vridhi रेची है सूत्र आद को ना वृद्धि रेची से मरु है सूत्र हन लाकन काव याद अदगी मतुंग ए लामीन कईदौरगेबू वृद्धि ओनग्रे आई चैंगंतस्य है लोकदा संसारदा मयामना ngangnabada natragana vede संस्कृत हाना ngangnarame adunani लोके है साहित्य मचा मचा मयाम iriba mayam drama bu hairo adagidi essay bu hairo macha macha essay mayam natragana story wari macha bu hairo adagidi novel bu hairo ade mayam do loke da laane natraga mayam ngangnariba ade veda haijina kari da laani veda da laani veda gi bhasha cha amasung ani ji manungda संसार ngangnabada oiro inaba ngangnabada oiro natragana veda da oiro veda gi na tungale rule magina marak ta wahi khara magi rule manada ba yawe loina mong manai 80% 90% manadu ni 10% 20% do kitang veda gi tungan belai wahi tungale magi vyakaran gi niyom thora khara tungale aduna ni lokam sung veda tungan hairis संसार द मयामना ngangnariba inariba do oiro natra veda do oiro engantasya eng anta di aroiba eng na loiba eng hadi eo eng pratyahar eng eo na loiba eo eng anta eng na lomba adugi karigi go haiba shabda go haiba wahi je sanmu khangnai go hai go haiba san haiba go haiba wahi je kari na loiba go eng na loiba e amasung o loiba go je magi spelling matang sema kanda o amasung e na loidaba tai ju lakani adunani go haiba je kari na loido no bo e na tra o na loiba aduguma go haiba wahi tai wahi na te go haiba wahi wa haibadi vikalpa ina amungna tawdaba je wa haira khangne vikalpa haira khangne natragana kanaguma rishi amgi maming haijalani adedi kari oide no ani tawduni amana tawrani amana tawrara adana spelling ani lerani wa hega hairadi ani lerani vikalpa haigera wa haigera natra rishi gi maming haigera natra vibhasha haigera singai je hek thengnaraba adedi kari haino bo to sida vibhasha haigi je sutrata vibhasha haibara vikalpa haibra wa haibra natrag kanaguma rishi gi maming laaba ade ani tawduni mamang lakido lopa shakalya haiba rishi amagi maming ni shakalya rishi gi matung inna ama tawrani panini gi matung ina ama lairani ani niyom ani lakteni adoradi rishi gi maming laaba vibhasha haij laaba vikalpa hairaba natraga wa hairaba adoragade do ani tawduni amungna tawrani niyom hoji haigibdo amungna tawrara ani lerani wa vikalpo ina prakriti bhav adi machat mo prakriti gi mong do dum lerani ba prakriti haidi hana lerami do dum lerani ba mina semdok pai wani mina semdok tradi ising haije makha da dum cheli pamna tar chingkhalo ade awang madagi ani amada chenda dawne ising haise prakriti gi niyom dadi awang madagi ani amada dum chendai ba mina pam seme adaidi kaidarani ising do makhade mathak da chingkhale makhade mathak da chingkhale ona tainare dun prakriti bhava haragadi hana leijari do dum leiraba hongdoktraba adu kari kawi prakriti bhava ko prakriti hana prakriti da nature da hana leijarami do adu gi bhav mong do dum leiraba padanta haibadi go haibado padanta oigadabane padagi aroibada leibo oigadabane natradi yaro
aduna go haiba wahai leire makhadana kari haire agram hai leire agram go agram sini hoje khoi mang da leije go haiba je padanta ni sta leije aduna kari haire hoje engan tasya engna loiba go shabda engna loire se go hai o ni o je eng da lae go aduna engan tasya engna lomba go shabda se eng adugi matungda kana laiduna ati go ati hai ati edi suro atta hai gare taparas tatkale se atta hapsala hai gare aduna suro khokta khangdarani go o ge matungda a suro laire adu edi kari torani wa bikal poina prakriti bhava sandhi tor aduna kai torani ahan masida pire go agram sandhi muk tawdre ahan bani sina ani shubda kari hare ani shubda kari torani go agram samai leibje sidi kai dore go haije padanta ni aduna engha padanta dati mathakta hayan leigibu sutraje engha padanta dati sidagi kari torani purba rupa mamangda leiba mayek si on grani amasung o se ani pullaga kai dorani a leiroi o on grani si mamangda leise aduna di a se o chat khrabani na adugi ni ste khudamam thames go agram go sangi agram mamang thawmasar adu go agram haira khangne engan tasya kim eng na hai gari do ngasai hai gari sida chaingan tasya hai eng anta hai gari do eng anta hai gari karigino hai eng natragadi yaro sidaida chitragu haire machu yam langba san chitragu hai chitragu agram sidadi go di oi aduduga matang sidadi engna loibo oidre e o leitre sidadi u leireba aduna engna loiba natrabanina sidadi prakriti bhava sarvatra vivasha goho adugi sigi sutraje matang sidi apply taw yaro panjanbe yaro kari marangino o leitre e o leigadabne baroibada go budi oiro go budi leire go shabdani gu hareje go sina gu o leini magi mathang rup to di hayeng kona shabda rup tamakanda khangani mai spelling dudi kamai o lein hoido go shabda di leire basida go haibo hai di leire aduduga spelling di o leitreba eng na loibo oidreba u na lomeba adoiradi sarvatra vibhasha go ho se yararoi aduna kaidorani sidadi ikoyorna chi toraga kaidorani go gi u do wa on gare a tinelo chitra kuagram on gare ade mathang amu hari padante kim padanta kari hai no padanta na tradiar padage roiba subtingantam padam subna lomba tingna lomba padakawi makhada neinara nira khangakani go haibaje padanta oigadabane hana hoji sinagi khudam jingje go agram ka haiba chitragu agam ka haiba siji padanta ni sidaida sinayo go je sidi padanta nate go ho hai aduna sidadi go ho dadi kadarani sadana bisarga waraga thamgrani aduga go ho padanta natrabani asengbadi se ha kona lakadabani adubu hauji hana haiji hairagadi go haibajigi matungda as hapaga panchami shashti adeda go as haidan leiduni adas deda kedogi bu sutra malani sigi go je sigi matungda as haiji hapakanda padanta oigadabane ba siji hapchalakanda as hapakanda go matomda hoji padanta oidriyeba padanta kana hapa oidino as haiji hapa oidineba
adana si go shabdabudi oire aduraga hauji padanta oidre adana matang sidadi hauji sarvatra vibhasha go ho sidi prakriti bhav oini haise yararoiba adana matang sidi ek atoba sutra ma laani kai hayani ngasi ngasos cha adana sutra ma lai adana maram oidana sigi a amasung o se purvaru oidraga kaidorani go hairani go hai matungda sigi sa sina kaidorani bisarga ongrani sa na bisarga kamai oli hai hauji nei naragumji mathang bisarga sandhi da laani mathang sutra da anekal shit sarvasya anekal shit sarvasya iti prapte prapte di phangba prapta prapta hairamagadi mayam ningsing bigadabani prapta hek hairaba adedi kari hainobu tawbam di thuoba aduga atopa sutram la kakthagraduni tawroduni adu prapta hairakangni phangaba prapta haibagi arthadi phangba haibani vyakaranda phangba haibagi arthadi kari hainobu tawbam di thuoba tawraroidoba adubu kari haige prapta hai tawbam thokpa tawraroidaba adubu prapta hairakangni aneka alloiraba aneka alloiraba adesh ki matamda aneka haidi एक है बने एक कदा करी आपचल है अन्ना आपचलो अवधि पुंजन लगा करी है नहीं अनेक तीन चलो अनेक है नहीं सी है यंग समास लाखिनी हिंसा है रगदी नेगेटिव से हाई है मतलब दा हिंसा है करी मरम गिनो दो कंसोनेंट ना हो रबा कंसोनेंट ना हो वो वाही सिंजे नेगेटिव सेम गे है मतलब दा आपचलनी हिंसा अहिंसा adagidi bawel na hoba singse masidi kari haptino an hapkane ba an eka haibase ama haibani an eka aneka di ama nata haidi maya aduna anta haragadi kari khangne aroiba khangne aroiba leitragadi kari hairani ananta aroiba leita adi haidi hoba khangne anadi hoba leita hoba nata अनेक अल है कहीं प्रत्याहार ने अल है मयक पुनमुसे अल है खंगनगरे आ ई ओन रे लडिक ए ओम दे सुम लापदना सर सर हल है बगी हल दुबोने अल मयक लो याव अनेक अल मयक तो मयामम ओइरबा अदुरगदी शिट शा इट ओइरबा अदुरगदी सर्वस्य पुनमकी महut सिलो मखादजु इरी तरियत हाइदना yengsi hauji tosler anekal shit cha adesho sarvasya sthane bhavatah adesho adesh karma adesh sha it oiraba shit haidi sha it kari hayani shit hairani talave sha it तीन गरो करी हायरानी अनि जे पुंजले इगरो सित हायरानी अदनि सित हायरेस शा इत इतैदि कइनो लथोखरनी तस्य लोप इत कइजे कइ तौदिनो बु लोप तौदिन लोप हाइजे कइनो आदर्शनम लोप संज्ञा सूत्र थाइ गे आदर्शनम लोप आना लेरमबदगी आदर्शनम उगिदरब हाइजे लथोखरब अदु करि कवि लोप को आदेशता श इट ओइरब नत्रगन अनेकाल ओइरब मयक मयाम यावरब अदे सर्वस्य हाना लेरमिदो लोय लौथोखरब स्थानी दि हाना लेबिदो अदन सर्वस्य स्थाने हाना लेरमि मयामदा लोय नमु लौथोखरगा भवता ओगदबने आदेश तगदबने ngit nga it sini ngit ade nga do it oiba ado ngit sha it oiba shit nga it oiba ngit anekal api ga artha kari hai su oiraba su ona tena harakadoi ma sajen kana tawjaraba su hakchang di phagate ona tena re
api hai jo na tenaba airam dai de he gai adu si ko yana che tawre api gi I do ya on gare antia a leiram ni na ngit anekalapi antyasya eva sidadi antyasya haibse sigi kari leiramanobu sia da haraso a leiramane eva lemnamak haibagi e leiramane ani si kaidagare bridhi rechi bridhi on gare aduna ai on gare mathakta ka gare ngit nga it oibududi anekalapi al mayamam oijaragasu antyasya eva mamai thangba ado khakta syat oigani nga it oiragadi loinamak tawroi aroibado adu khakta on gadawne loinamak ta on jate sha it oiragadi loi on gadune Sutramong lai abang sporta yana mi maming ni rishiyam gi maming ni vyakaran iramba vyakaran da phawba pani ni mamang da han leramba abang sporta yana sia abang olo hai karino yengsi adu sporta yan haidana maming am yaure adunadi kari torone bahuje bikalbada oidoribni Padante engantasya go abang wa achi padanta eng na lomba go shabda ngasa haige duga samani sarvatra vibhasha go ho haide eng na loi gadabani adu kedodino padanta oi gadabani ado abang adesh oro go bu kari haino abang adesh oro abang आदेश तो वही क्या ले जामे ओ यामे मने वा मने nga mane mari sure wa bikal ban oirani kaigino sporta yan haidana rishi dugi maming lore achi achana matung leirabda go gi matung da kana leideno acha go plus acha pratyahar I un relarik e o I ouch adu bulak to ne mayak mapan to adu eragadi kadarani sigi go je o je sigi mahutta kari tarani abang adesh warani go agram sini leisi go agram lai matamda sigi go gi o je padanta oire eng na lome e o sibu eng hai khangnare adai kari ware makhada acha a leire aduradi wa bikal point amuna tawra kari tawrani go je abang adesh oro haire ade abang hai kan a wa nga mayak kya sare mayak mari ni a mane wa da a mane nga ne mayak mari ni aneka allore aneka allore ga su sidai nga je halantyam upadeshantyam hal ichat upadeshada si abang hai jo upadesh ne upadeshta antahal consonant it oiro haire it oire di tasya lopa tasya osika it kauraga di kai torni lopa korni lopa hai ji kai todino adarshanam lopa si chat kharani go gi jagata go hai baje ki o gi jagata kai laani abang laani abang dagi kai jagrani nga jagrani aduna kai lerani galanta aba silerani ade di si a makhade agram loire sida loire kari torani go da ga da a changrani ade ga pura lerani wa da a ne ade di agram gi a ne sidi akha savane dirgha mana ba dirgha olani gawa la ne ade di makha gi gram hai jab chalo gawa gram selais sina han baru ani surup tana kedore go sporta yanasya
sigi sutrasi tawdragadi kari tawrani ahanbada tawgragadi gawagram oigre anisubda tawdragadi kari sarvatra vibhasha go ho asudagi prakriti bhav oirani madusu vikalpani adana prakriti bhav oidragadi kari tawrani ahum subadana ko agram kaimok sandhi tawdana leirani rup ahum semado lairikta ani khakta ire go agram gawagram gogram go agram sumaina rup ahum leirani spelling ahum padante kim padanta hai tu kai maram gino padanta oidradi oirara go hai sumai leire adaini makhada saptami da i laani sidi kari tarani aba adesh oigrani o je aba adesh gaba e cho yawa yaba adaidi kari tarani gabi tinjan gro lo hai gabi hai easy hapagana padanta oidone hoji go gi o je engantadi oyaba atuga si padanta oidriba e yarakana padanta oigadone hoji gabi haji de padanta oireba go di padanta oidriba adana go je padanta oidabanina hoji ki abang sport ayana sya hai do taw yaroeba padanta to oigadone ade mathang amu indrecha go je go ho go je kya kari hoigani abang syat abang adesh oro indra na makha leirabs mamang dai udi achana makha le kan dai ba hojina indra haiba shabda je sina makha leir kan go plus indra to sigi o si kari holani gahalanta abang on grani o kakta mahut silani kari maram gino nga ji it oigidawni nga sina kari gumba it oiramdragadi kaidawna go je pulap mahut sindokidawni madugi khuda makha da lakini anekal shet sarvasya haibado adugi khuda makha lakini hojidi nga it ki khudamni adunadi kaidarani ga da a tamsa garo wa lairani ade sigi wa da a ade indragi a sidi kaidarani a gona ha gona tawrani aga i gadi kari olani e olani e wage matha lani kabendra durat dhute cha durat sambodhane vakya sarte he pluto wa durat arapadagi sambodhane kaubada sinaba vakya sa adugumba wahi parengdo adugi ti sangyado te he ti sangyado pluto wa vikalpo oina wa vikalpo oina pluto oiganeba haraswati ghar pluto oine kaubada khoin sinari se hoji matan kya sinagidre khungangdadi hoji sinari kudamoina labukta laigre yum maningda labuk laireng khalaji adagi labuk to di lapi kilometer ama kilometer tangkhai lap toini adu macha duna kaure ni mapa da o pabung cha loire to side akon da hai o pabung sang na jingre sumai sang na jing bajini plutais kanada lak to no bu benjan da laoi harso diga puluta hai se kanada no benjan da natte sorda bawel da pluto oirani pluto oiragadi kai thabuk tawni adudi makha aijarani khoide hoji khangde je pluto oirani sikaktan turat arapadagi sambodhane kaubada sinaba vakya sing wahi parengdo adugi wahi dugi ti do kari oina pluto oidone ti sangya do pluto oigadone ti sangya hadi kai hare acha mayamam lairani iroi loiba acha do adubu kai kaugebu ti sangya kaure matom ta lairamaga je matom khangnarani atopa wahi ga leiramani aduedi mayek to topa mayek to jarani khudamoina mamang da sinagi to khoina mana sauji ji haina gibdu mana sai kanda kai dore ma da a na da a ani sikaktani hoji bawel leije aroi bawel de na da a ade makha da kai yauri sa je ga yauro
as hai sibu kari kauge bu ti kaure ti sangya hai je sibu ne aduna durat arapadagi dhute cha kaubada sinaba wakya sya wakya de sinariba ti sangya do wahai do ge aroiba ti do ti sangya do ado pluto wa pluto orane vikalpa je amongna orani amongna oroi ade pluto oraga di kari oini haibe makha dani pluta pragriha achi nityam ete achi amana pluta amana pragriha hai je kaino makha da yarkhini pluta leiraba pragriha leiraba sigi ete makoi jingse sigi makha da kana le deba achi acha leiraba ade di prakritya shu prakriti bhav orane hongroi ba Agacha Krishna lao Krishna gauri ni moi Sudama de moi myam pun san chelaga laiminara mani ade Krishna do labna leiba ade gauri ni Agacha Krishna o Krishna atra lao agacha lao Krishna atra sida gaush charati san mayam sadik chari san ti chakhib jani da ade san do di swai le rama moi kambu omna thi chale kambu omna nakalamda Krishna na nakalam chakre adu somda Krishna yaudau kambu do duna sandu thingnare adedi mana moina lauruk pe wani Krishna da Krishna lao sida sandi sida sadik chale re aduna sida agacha Krishna sigi Krishna je kaubu da sinai sigi anada 3 happy je plotani mamang dai gi haraswagi double oragana dirgha haraswagi triple oragana ohum oragana saru ohum oragana sang doini adana plota haraswagi ani sangagana dirgha adana si khudam je khangnana ba kauba oina wangang bada oragadi sangagadi khangdoba iba matam di type taw matam di khangdamni adu 3 iri si adana kedore plota oigera natragana pragriya oirabra adugi matungda achala agi achaje sigi Krishna da anada sina kaino plutani ade matungda kari lae achala a adu ergadi nityam adi lengroi hongroi haidi prakriti bhav orane ba hana leido dum irane ba adu Krishna da anada a atra da a se kari dorni aseng badi kari oibam thopno aseng badi aka savarne dirgha adudagi dirgha oibam thopane ba adubu si pluta gi matungda achala iramnina se prakriti bhav sandhi dor pragriha haidu karino haidu sida hai idu de dvivachanam pragriham id ta do dawan gare sandhi dorga ta dirgha i ni u ta dirgha u ni aur et e ni hum dirgha i ne u ne dirgha u ne e ne si hum je idu de kari dirgha i dirgha u amasung e sigi ahum je antam sina loiba idu de antam dvivachanam aur wado kari oidono dvivachan oidone ani khangna Hindi da ade khoi Manipuri da su atai lon da di kedogi English da su ani kholei amana singular haibamne amana plural haibamne amana ama khangna ba amana mayam khangna ba Sanskrit da di ani khangna ba ju lei aduni dvivachan hai ani khangna mi ama haraje de mi mayam harani masing ti kan de ama ni ahum mari di sinaba aduga ram ani ram ahum ram haibaga ram mayam haibaga hainau mayam haibaga di sinai hainau ani haibajudi tongan adugi spelling leite Sanskrit de hainau ani haibajudi tongan spelling lei ani hairo lei mayam hairo lei ama hairo lei amagi na spelling ama lei mayam na spelling ama lei ani hairaga na spelling ama adumai ani julai adune dvivachan hai ani khangna ma pratai tapsilaga sema kadai ine u ne ade e ne sigi ahum je si na lomba dvivachan ju oigadabani adu prakriya ko prakriyam syan sangya sutren prakriya kadai ko ge hai aduna sida hari gi dirgha ikar je si je dvivachan hari ani Vishnu gi si dirgha ukar je Vishnu ani ganga ani
hari eto moi khoi ani se hari ni Vishnu imo si ani se Vishnu ni Gange imo amu si ani se Ganga ni adana se kai dore dirgha I dirgha u e na lomba aduga kari khangna dono dui wachan khangna doni adu eragadi kari warani pragriha sangya warani adu eragadi sandhi tawraroi makhada achala ani pragriha lairani plus kari laidino achala laidoni pragriha laire sta hari I laire ade e achala hai Vishnu u laire ade I achala hai Gange e laire aur a achala hai amu ge ada ado sandhi tawraroi prakriti bhav karigino pragriha ware pragriha sangya di kari warani pluta pragriha ache nityam pluta pragriha laire pluta lairo natra pragriha lairo aduge matungda achala ho adi nityam sandhi tawraroi pluta pragriha ache nityam aduna sandhi tawdre Aviti mantra puna thiminarase Shuklam Brahma Vichara Sara Parama Madhyam Zagad Vyapinim Virana Pustaka Dharunim Abhayadam Jadyandhakarapaham Haste Spartikamalikam Vidadhatim Padmasane Sanstitam Vande Tam Parameshwarim Bhagavatim Buddhi Pradam Sharadam Natva Saraswatim Devim Shuddham Gunyam Karomiham Parniniya Praveshaya Laghusidhanta Kaumudim Om Shanti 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 Sadguru Bhagwan Ki Jai.